L'affliction, ce mal-être atrabilaire revêt toujours la livrée d'un sempiternel deuil, une saveur d'éternité âpre et solitaire, qui pourtant cesse et s'abolit sur le seuil de la mémoire sans préavis ni memento. Un matin l'âme s'éveille et la chagrine nuitée se révèle lointaine, reléguée au néant d'hier. L'on se questionne, l'on s'étonne de la manière dont l'être put poursuivre sa parcourée destinée, et pourtant l'on est et non que transmet. Peut-être la volonté a-t-elle cessé d'être le mur où s'abîment les ressentiments, ces affectations que l'on refoulait avec tant de peine, car il devenait insoutenable ce fatras d'émotions latentes qui qu'encombrait l'entendement, cette cervelle humaine. L'on perçoit enfin dénir n'est qu'exacerber l'ulcère. Les douleurs ne sont pas éphémères ou volatiles, elles demeurent ténaces dans l'échine de l'âme éthérée, nœuds qui meurtrissent plus fort que la blessure première. À force délire, le mutisme, ce saut de l'indifférence apparente, pour répondre au tumulte intérieur que suscite un événement. C'est la substance même de soi que l'on éteint dégradante. C'est l'essence de son être que l'on travestit incessamment. Alors je vous le répète, en cet apophthegme qui demeure. Le chagrin sirote toujours un goût d'éternité dans son calice, qui pourtant un jour s'interrompt à la bonne heure, sans avertissement, sans qu'un signe ne l'annonce. Un matin vous surgirez du sommeil sans amertume, et vous mesurez l'amplitude du chemin révolu. Combien hier et même l'avant-hier n'était que brume, dispersée par l'aube d'un devenir enfin relu. Vous serez réédifié de la façon dont l'âme poursuivit sa course, et vous tiendrez debout, inébranlable à la fin de la litanie, nouvellement né, affranchi de l'ancienne source, une créature émergée de la matrice de l'agonie.